Tikulandirani soni ku phunziro lina kutsatira pa lomwe tinapanga mbuyomu. Ndi pakupitiriza maphunziro amenewa tifuna tione mbali ina kuti so mipingo ina pa nkhani yomweyi akumati chani, komanso makamaka tione mbiri ya nkhani yomweyi kuti zinthuzi tinaona kale mphunziro lapita lija kuti ndi utsi chabe winawo, koma chachikulu nkhani yenene yayikulu ikumachokera patali. Tipitirize choncho. Right, so mu part 2 tikupanga kuona ndicho kuti nkhani ya homosexuality kuwikira manja zikapena imezo kuti nkhani ndi yayikulu but no imangu ida no kudaku simufuna azimaya asalalika simufuna azimaya atumikire wakati ilifuna zitu ngende usayika manja wa you get motivation. So tinaona kusiyana pale utumiki umene azimaya mapanga tinaona kuti pabe vifundo na sazo mama ifundo yaku amaya azikida manja ngati ma elders ikida manja ngati matendo zikarakusa ngati wakulu wa mpingo ifataka kutendera kukhala ndi ulamulo umene ukanayika papa. So ndizovuta. So ulamuliro wa male headship kuchokera osati mu ide umachokera kuti kumwamba. So tinaona kale sifari bwezeso. So tifuna tione ndithu document imene mutayipeza pa internet ndi history ya mpingo wa Lutheran. So umene utaona mipingo itatu, mpingo wa Lutheran Church, mpingo wa Seventh-day Adventist, mpingo wa Anglican Katolika komanso New Apostolic Church ngati mpingo fule ngati itatu. So tiona no nkhani iyi ya women's ordination kuwikira manja azimayi yayikulu, right? Ndipo kwese zinthu zina zimene anthu ena samaziyembekezera koma ifatala alawisa baba zina zimavuta zazitchingi. So in the CTQ 2010 document 348 to 358 in the title muthawa mwakase chimuyipeza. So and in the title don't know the ordination of women and ecclesiastical endorsement of homosexuality are they related jointly placed. So our ma Anglican mene sorry ma Lutherans and ma Lutherans amene anapanga put document many. So Lutheran Church zimene zikuchitika kubanga stage right zimene zimachitika sumuyani Lutheran Church kuti no anthu amabuta hani kuti no azimaya asayide yani right. Tona ku Lutheran Church tona so Anglican New Apostolic Catholic and Adventist ngati mipingo fo. So document ni ya Lutheran. So akufunsana kuti no kodi kuwikira manja azimayi ndi kuvomerezana no ma homosexuals azikhala zisogolera zofanana mwanjira ina document wangufuna aonetsere kuti hani yokakamiza kuti no aliyesala ndi ziyana nazo ayathangireso manja azisogolera nkhani nakuti fundo zimene zimapanga push nkhani imeneyi zomwezo ikambuta zivomereza homosexuals amazipakaso fundo zomwezo right. Ndiye amaonesa maparallels kapena kufanana right. So takuona papa fundo number 1 imene analemba amene kuti John T. Press analemba kuti advocacy kapena kuyankhulirapo pa nkhani ya kuwikira manja azimayi komanso kuwikira manja anthu a homosexual right. Komanso nkhani yodalisa maukwati amuna okhaokha kapena azikazi okhaokha kumayikidwa ngati nkhani yotino kufuna ichonse zoyipa zimene zikuchitika mujani society right. Kapena kuti no tikufuna tilimbikitse gender kwambiri tikamaona nkhani ya gender kamalenera kuno tikamasankha zikhala amuna nambala imodzi mwezi zakhaso yani ngati tasankha male azifolo amuna pakenso male azifolo yani achikazi ndi tidamba kupanga equality. Ndiye fatino dziko lapansi lavomereza nkhani ya homosexuality eti penera amuna azikwana nokhaokha ndete mu mpingonso tionesana tuno pali equality kuti no ngakhale kuti anthu patuno anakwatira ali ndi azimuna azibambota ali ndi akazi awo tikenso azibambota ali ndi azimuna awo kuti pakhale ngati equality maipesa nkhani imene ikhalira. So mene amayipanga push mfundo zichoncho ndeti kaona mfundo number 2 anatu no
mpingo ulandira kusanjikira manja azimayi, right? Zimabwesa sonkhanira kuno azimambusa engideso yani manja makamaka azimamba amene amagona ndanda azimamba zawo besa azimayi taona kuno ndipo daliso wo dalisa maukwati anthu amene agona na kuna ukhawukhakaza ukhawuka neti umakhanga tona kuno ukukankhidwa ndi anthu amene akusalira za dziko lapansi liberalism neti iwo akusalira maphunziro a dziko lapansi koma osati kuzera mu Bible. Ona amene akugamba nkhani ndana kuno amapereka chisazo kuno malufeneno naye ndithu linkhawa mene ku North America neti anamba kunena kuti no kuzikhala anthu oti no amagona nawo kuno ukhawuka magea kuzikhaso ma lesbian amene akugona na azikazi ukhawuka maso kuzikhaso mayani ma bisexual amene ndi zimayi amene amatha kugona ndi amuna ukhawuka maso ndi azikazi right bisexual amene amagona na amuna azigona ndi akazi. So ku North America ulama reverends anamba kuma amafuna kuti no kuzikhala magay ma lesbian ma bisexual maso ma transgender. Mas transgender ndi munthu amene anabadwa wamuna mwana amakhoperedwa akazi iye zikapitira amatha kutenga ma hormones ukayikisa mwina mabere ngatala mune ngati wasoziwa zokumosi konza sukhaza yanza ikaso amene amatha. So anamba funa no azika mu magay ma lesbian ma bisexual ma transgender moyo wachani wa mpingo komanso amafuna kuti azayika anthu anyani manja right komanso anthu amene anali ali maubwenzi onati okhazikika kuti no mwamuna mmodzi aliso mwamuna mmodzi zake mkazi mmodzi ali mkazi ati anthu amene amafuna azadani azikhala pamodzi msogolo wachani wa mpingo kuona amenepe. So izizi fundo zimene amagwiritsa ntchito panga push zimenezizi ndi zomwe zimene amagwiritsa ntchito panga push zachani zazi kuti no anthuwa ali mu society yathu timayembeza nawo ndi tingamane udindo kuona amene ukhalire tena azimayiyo akuoneka ti nawo sawo pasakhale wanisogolera limodzi wachi zimayi ona. So panekeze makhala ndizosati kuzera mpaipo right. Point number 3 anako pa nkhani yoyika manja azimayi komanso kuyika manja anthu amene amagona na amuna ukhawukazi ukhawuka Agalatia 3:28 imagwiritsa ntchito kuti ilekanise chipulumutso ndi chilengedwe. Tinawerenga kale mu part 1 Agalatia 3:28 imanena kuti no palibe mwamuna palibe mkazi palibe Aheleni palibe Ayuda tonse ndi pamodzi mwa ndani mwa Yesu Kristo right. On izi zikamba za chipulumutso ndi anthu amene chipulumutso ndi chilengedwe cha chipulumutso chani amene cha chipulumutso nenga ziyonjo palibe mwamuna palibe yani mkazi nenga ziyonjo headship inatha titawayika manja ada akazi okhawuka akhale ma elders komanso anthu amene amagona na amuna kutayika somayani pano ngati akwatira mwamuna anza palibe mwamuna palibe yani mkazi ngati munthu ali mkhristu ndi simagona sinkazi achakwatira ndi palibe mfunirayi kuona amene verse yakisana ntchito amene ndi Paulo yemweyo amene anena kuti mwamuna ndi amene alengedwa kutani kuyambira. Paulo anachita kusiyanitsa ndi mkazi samathandiza ndi munthu akabwera kwa Khristu kuti simamuna sinkazi zasinthira iya pamene magamba za chipulumutso. So verse imene imagwiritsa ntchito ndi anthu kwambiri Agalatia 3:8 pamene verse. So ukangwepanga accept no verse imene ndi basa azimatha kukhaso basi na elders ndi zina zonse ndi no akazabwera no homosexual sunga right. So iyi ndi Lutheran Church imene pa 2010 anakulimbana panopa even panopa asogolera amakhala magebe. So tiye titaphunzira kumbiri zawo ndi ifeyo panga kutani funda na mafala tuno anthu amene amasosana ndi kuyikira kwa manja kwa azimayi pamene amene amakana kuti no amuna akugona na amuna ukhawokha pamene azimayi akugona ndi ukhawokha right. Amenewa amanenedwa kuti anthu amene ndi ali legalism amene ndi mafundamentalist kapena kuti ndichine sinyambabva machitenga ngatino ndichini chipulumutso fundamentalist kuti no kuti pali mene ndachipulumutsoso ukuona amenepe so amakuti ndi fundamentalist. Titaonanso even panopa mungokakamira zimene zokuti azimayi asayikire manja chifukwa zopanda ntchito akuti ndi fundamentalist chipulumutso ndi mwa Yesu zina zimene ntchito. So ukutsatira kwambiri chipembedzo ona ndamaotenga ndi chipembedzo kwambiri iwo ndi amene
ali mwa Kristo ona so mfundo imene ndimene makesera so number 4 right ndeti ikabwasa nkhani ya homosexual imakhazi limodzi titangwaika ni manje ma musakhale mchipembedzo yayi ukhale mwa Kristo ona so mfundo number 5 anadno ukamba za mfundo ya biblia manje azimayi maso ma homosexual kapena kudalisa maukwati amuna ukhauka kazo ukhauka ma verse amene analoveka bwino amatengedwa ati nosaveka kapena ngoonena kuti anali achikhalidwe ya nthawi imeneyo komanso ndakale ngati zotino azimayi asakile manje onati anthu amene ndiyayenda azimuna amene amalamulira china chilichonse nanga chifukwa Yesu sanayike azimayi so amatengedwa ati anthu amene azimayi samawerengeredwa chani so anthu amafuna aziyika nyonto so ukawuza lokho ndaona Genesis chapter 1 verse 1 ndi 2 amazenga kuti nzamisa zakalekale actually by Kristo lisamakhulupirira ma chapter 11 yambira ambayo iyo amakhulupirira no kushu ona so munthu akho amene akhulupirira no zinthu zingapo madzi anaphulika bamba uzuka madzi kumawengeka kumasanduka ina onaza bwa munthu Genesis ma chapter yambira changa lero koma muzile yana ngolengera ndana amkinamo eti atachimwa mu anaza mfusa ana msana mfuse hapa wafuno sisi zinafuna part 1 azina iwe ndio kuti ngati sura kusubira ulenga zinzechikale dziko lina tani inasu so kuna number 5 minute kuna number 6 amene atuno tikamaika manje azimayi kapena anthu kuti amakupena akuna kukazo zimatikina ngati zofunikira kuti uthenga zokusanyana abasi amakufusa kuti azibamunda azimayi uzuka azimayi ningati mufuna mukamayisa uthenga kulalika dzonga basi mufunika malola azimayi azikira sonyani manje ofuchi ndikusokoneza kokulu lisina ndakwira naye banja wamuna nikazo amalalika ndi pauno pakuzi mwana usuzerenga mna yose bible ndipangira so kuti nozana ikidama kakhale yeo da divo so bishop musa ai ina azimuna ukoka yet azimayi amalalika so kwambiri iso so it's a trick kunamiza anthu ena samonjezera kunena kuti ati zimaphweka kumveka akhala kuti lese kuti munthu yonse ndi homosexual akulalikiranso kwa anthu homosexual yeso ndezomwe zilili talakwitsa kwambiri so usamvesesa udindo wa azimayi usamvesesa udindo wa umene mabwisa mafuta amenewa mabwina mpatwa ndimazobisa right so akamakamba kuno na maseminano misusu amene imapengedwa pa nkhani ya kupikira manja azimayi komasukira manja amene akugona amuna ukhauka akazokhauka komanso kudalisa maukwati ama homosexual zimapangidwa pa nkhani imene akuiti anafotokoza ati Alasdair Maglante anafotokoza kuti ethic motivism imene kuthandizana nawo kuti kuwawa kwakusalira manjira ina ngamaona anthu kuti no anthu amene amagona na amuna ukhauka nawo kumala ino anthu mchidwe wena umawanyasi so tinena munthu akupanga chidwewo naye ndi show ndi anthu amuzika anthu athamo usafuna kupita kushow unomene anthu athafuna amwina mamusala inde ndipesene mwenaso anthu enaso safika so uthenga so Yesu zimathafika amenepo zimafika right of which uthenga wa Mulungu wa inali sinongofuloza ndana no anthu amene angala kusalidwa mu dziko ife ngati mpingo tatani ndalandire kuti akhale a Kristo paja Yesu akuti mubwere imene mulili kono chimene akuiwala chimene akuti tikubwera Mulungu amene ti masiku kufunga likhale Mulungu amene tilili isimene zokhalira right so anthu amene not tasasaya ethic of motivism right so nefundo ina 8 anatuno nkhani yoyika manja azimayi maso amene akugona na muno amanena kuti panga zimene zikuti no pakhayani right so mano nkhani yona lineyo mezizi zimaswa za tiona nato mpingo wa North America ameswe New Apostolic Church wagawikana nkhani zokezi zoyika manja azimayi komanso kusata yake zika zilola
gay mpingo umene wasa mpingo wachikatolika munthu kukangananso kwakulu baba kuyankhula chimodzi tiona ma ansembe akuyankhula china kuti ife sitingamve right even mpingo wa Seventh Day Adventist azibusa ena akuya ngati magays ene mpingo kuti iya so nkhani imene inji kuti swa zonse so tikangolandira tino yambe kuika manja azimayi ndi tikubwesa homosexuality tikangovomereza mpingo kuti masweka madomination so ndizo ndizovuta fundo namba 9 ana kuti no kuika manja azimayi kuika manja amene akufuna namuna okhaokha right maso ufuna no mpingo uzivomereza ana kuti no ecclesiastes ndeti azisogolere azivomereza makwata andani amuna okhaokha amene akazi okhaokha right zimatengedwa ngati kuti ni mpingo wokha amene udapange zimenezi right let's say ngamene uli kumayi kuno ungopereka example ya ina Lutheran imene yaku Blantyre ifuna kuno sogolera akazitha kudalisa munoko zimampika njira ni Blantyre yakokha ona zikangwambika kenako amata amaukakamiza ti malayi yonse yambe kupanga ziti mipingo yonse nditi izipanga zimene right so zimavuta zimenezo so zimazafika kuti tuno azisogolera amene afuna akhalena azibusa mipingo right amazafunsida funso tuno mungadalise ukwati wamuna okhaokha amene akazi okhaokha akakana ndeti sangaike manje mukuona mmene zikukhalira ndi tuno mipingoyi azisogolera ngokhala anthu amene akugwizana ndi nkhani yobusa right so 10 anena kuti misuso imakhala no ngati sitika manja azimayi komanso tokugona namuna okhaokha eti mu mpingo ndeti no mpingo sukhala ndi mphaso zina pano anthu amene amakhala ndi mphaso zimene zima okay kusondera kuti anthu amene akugona namuna nzake kazi amene akugona ali ndi mphaso ine imene akapita wandipesa ine and mzimayi right ali ndi mphaso gali zimene Mulungu apereka tinana mpato azimayi okalamba apusa asikana maso azimayi amene akwatira kumene kukonda azimuna awo kukamvera kuphunzitsa ana awo 2 azimayi amene ngati akupira amakala aleka kuphunzitsa alongside ndani Paulo right azimayi amene anambolalika za ndani za Yesu azimayi amene anamwaparo mwapanga intercession right so sizinomontukanya azimayi sikufika kuti yambe kususana ndi zimene Mulungu anayika kale kuti tizikhanga kunamizana nati apa ndi mpingo kumanidwa right so ikamaona anapereka makutoyo zake nawo kuno bangana misuso imene imakida kuti no zimazikida manja makamaka mu Lutheran Church right kuti makamaka mu 20th century ati ndizovuta kuti ati zovuta tuno mafundo zimene zizi zimene zima yeah so amafundo za mafundo zimene zimagwirisira ntchito right in the history ya Lutheran Church akuona fundo zimene zimagwirisira ntchito kuti zimanga pamodzi kusanjira manja azimanga zikhala ziso Lutheran Church makamaka pakati pa 20th century ndati no ndizovuta kuti munthu asakafike kumvese so aliyese amene akuona nkhani akuyisatira ati amati afika kumvesa na mfundo zimene zimagwirisira ntchito kwanga push women's ordination ndi fundo zomwezo mezo onyera kuti no zikatha landira sexual zikhasaso komanso ndi fundo zomwezo mezo kugwirisira ntchito Lutheran Church momo kuti azidalisa amuna okhaokha right so ndizo ndimene zimakhala zikususana kwambiri ndi maziko ampingo maso maziko achili chilengedwe chuto za nyana analenga awiri wamuna ndi mkazi right mpingo uruza ife kuti chana ali mamuna ndi Kristo kazi ndi nyana right maso ngati mene makhala mu nyumba amalamula ndi mamuna church ndi mpingo right mpingo ndi nyumbaso ya Kristo so pele kulamulira ya asibisa pasipandani Yesu so zimafuza ni right so ana kuno chilengedwe chimasida mbuyo pamene amafukangala kusaka chinthu cha uzimu wake right so mozo wachi Lutheran po Edison
adanali kukhumudwa kwambiri kuti no akhristu anasankha ndithu kuvomereza anakuti no azigwisa ntchito excessive excessively physicalist approach to homosexuality. So pamene 51 akuti no creation imaonekana ngati yachiwiri process yofunika, right? Komano yakunati no kumupanda chilengedwe ebenso bweranso kuyamba kwa Khristu, ndipo kupanda chilengedwe chilengedwe chatsopano chimatengedwa ngati chauzimu chabe chammalipeleka. So yamanati no approach imene Lutheran Church inatenga no azivomeraso chani homosexuality. Nditino ngati kuvomera homosexuality ndi Genesis 1:2 lifunga lirani tiyiwali timatenga ngati yachiwiri izosafunikira tofunika kwambiri ndi chani ndi chauzimucho ndi kubana sokonso ono tikamati ndife olengedwa asopano nditidalolengedwa akale sio zinachitika muti Genesis chimo litabwera ife lolengedwa yakale watolengedwa somwayani mwasopano mwa Khristu Yesu. So zomwe mafuna kuzayiziza and izizi ndizoona mutathakuona history. So timafuna tione mbiri ya mlungwaji. So inali 2020 umwena entire book, right? So timufuna tiwange place mini timufuna tione nkhani mini This morning, Pope Francis shaking up the Catholic Church, supporting same-sex civil unions in the new documentary, Francesco. The Pope says what we have to create is a civil union law. That way they are legally covered. I stood up. Tikamaona power manalo tifuna tipange lamulo la boma, right? So imene ikuonesa nato maufulu anthu amene amuna wakawaka azithautatu. So inayi 2020, right? Nalembedwa mu Francesco kala amene papa natani apa. So nkhani imene inabusa mwana kwambiri kakese mu mpingo chani right? Union law. That way they are legally covered. I stood up for that. Words welcomed by Father Jim Martin, an advocate for LGBTQ Catholics. So amakambaza LGBTQ, erwendi ma lesbian, ndi ndeni ma bisexual. Lesbian ndeni ndamhamena makunani. Manzao. LGB ndi bisexual. Nini amuna amagona ndakazi ndamuna. Pena akazi amagona ndakazi. LBGG ndi magay. Amuna amena wakuna. LGBT teen transaction mhamena anabada amuna anabada ankazi mwana akuzisintha ikachilali isababeli kabino byose sabeli bikazoza chimuna kuyisenza zamene ndi ama transaction makwiye nena nhamene kupanga izikhaire zachilende. So a huge step forward historically. He had said something like this before when he was our Archbishop of Buenos Aires, but it's quite another thing to say it as Pope and to say it so publicly and so clearly in this documentary. But the Catholic Church calls homosexuality disordered. So, Musa, once a judge, zizi wambili, anas for us many asana crepa. One of them also from the Roman Dizzy wambili. Ndio ni music bora kutenga nozo lembera sachi. Nado. Ngo chingana kama nado. Ni kuna na muna okaoka. Ndio rani? Ndio soko ni. Rhode Island Bishop Thomas Tobin asking for clarification, writing the Pope's words clearly contradicts long-standing teaching of the Church, and that it cannot support the acceptance of objectively immoral relationships. So, but when we are the bishop, aguti mezi sizi but ususana ndi stand yajani ya mpingo achikatu. Ine ndi baba mwana ususana ndipo singavomere maubale odindorani ndoipa. So kumwankhula wankulu wajani wa mpingo achikatu edi zopangisa ndi magulu awiri amu mpingo arani
chips. The documentary director says the Pope was not talking about church doctrine. He did not try to change the doctrine of the church. He was talking that the people not should be discriminated. In the film, Francis says, homosexuals have a right to be part of the family. They are children of God and have a right to a family. Nobody should be thrown out or made miserable because of it. So, what would have one of those means in homosexual roof that occur by Mosiayano, Dana Mungu, Maso, whether I mean Africa as that I have been over the Sarah of wow. One of them, they you direct after what you have some of us sent out. Kuma ngamba zotuno anamene akupanga chidero meneyo asama sankide muyani society. Right? So this is him being a pastor and recognizing a pastoral need for people who have been marginalized in the church for decades, for centuries. Yeah, so that is a one was 2020, right? So abasopo banaza in 2020 January. Somos todos hijos de Dios. Y Dios nos quiere como estamos y con la fuerza que luchamos cada uno por nuestra dignidad. Somos todos hijos de Dios. Y Dios nos quiere como estamos y con la fuerza que luchamos cada uno por nuestra dignidad. El ser homosexual no es un delito. No es un delito. Sí, pero es pecado. Bueno, primero, distingamos pecado por delito. Pero también es pecado la falta de caridad con el prójimo. ¿Y vos cómo andás? So ngatotera kufanjira ona no maigo athe kubereka ufuko kwa ndani kwa mono mbali ya mpingo kwa mfano no dijani Chimo. ona mira kwa kula mbali zose ziwili za mwana so la condena de la homosexualidad viene so kususinga soso mwini ba homosexual mabwira mwa wandi right so tingo bibi la condena de la homosexualidad viene de lejos. Hoy día, por ejemplo, creo que los países que tienen condena legal son más de 50 condenas legales. Y de esto creo que 10 más o menos, un poquito por ahí, tienen la pena de muerte. No la nombran directamente, pero dicen aquellos que tienen actitudes antinaturales, o sea, buscan decirlo de manera escondida. Pero hay países que tienen esta fuerza de tendencia. O al menos culturas que tienen esa fuerte tendencia. Creo que es injusto acá la audiencia. Yo recibo grupos de personas así. Please majezo sana mnipira aforo za muno bwino right na nafunza sidani nabona thabanga post kono le zana wemweni ba October ja 3 October 2020 popo na aonena kuti inga chikaro ukhoza kumadalisa mawu watapakata muona ukhawa kapena kazi yani ukhawa le we see hidden and matter no. Then when my likes are 200,000 likes. Massive. And in Kani Mina Mago Ndia Hidendo, Mono Kunjaku, sing Hani Saji.
Aye. nkhani ena no yoona ndithu and anthu amayikaniza right so anano sitikufuna likhale oweruza amene timangotha kupaniza kuponya panja ndikuwasala anzathu ndipo Francis amanena kuti pafunika pakhale katolika otsekuka amene atha kudalitsa makwati achani amuna okhaokha amene akazi ndipo izi amauza gulu la makadinals amene anabwera kwa iye kuti amvekese nkhani right komanso kupempha kuna kuliwonse kuti chimene chichi achipereke ngati kusamapereka machifundo ndipo ananena kuti mpingo ukuganizirabe za makwati amuna akazi kuti tionebe kuti ino ndi tchimo eri kuti tione mwini kuti tchimo ndi tchimodi eri komanso kuti zitha kuvomereza makwati amuna okhaokha ndipo tuno mpingo wa chikatolika daliso umenewu pemphera kapena akupempha right ati daliso umenewu amaupemphera kapena umaperekedwa ndi munthu mbusa akupempha mulungu amangene munthuyo mwapaderadera amene akupesa ndipo amabishop maiko osiyanasiyana anayamba kuvomereza kuti ansembe awo aziyamba kudalitsa amuna okhaokha komano position ya atsogoleri a mpingo wakhalabe osatani osamveka so titakuona mukatolika church sizoti menepo kwanena njinoti osageza amaso tiona mavidios ena no atsogoleri ako malawi kuno akususana nayo nkhani right kunayi mamarch ndithu osusana nkhani so pamene maiko ena mabishop akugwirizana nayo auza abusa awo kapena ansembe akulambe utani dalitsa so nkhani ndi yayikulu eri nkhani ndi yayikulu kwambiri and uyoyo ndi Calvin Robinson eri momona ni wansembe a Church of England kuya Church of England Anglican Church right yeyo anachosedwa anakanika kuti no amuyike manje faitine anasusana ndi nkhani yani ya homosexual anatchuka kwambiri right ndi amapanga interview theologian wa mpingo Anglican amene theologian yo anachosera yani mpingo anyonetsedwa ntchito asake theologian ifaya anangwira pa Twitter ndikuizere ngati WhatsApp right anangwira pa Twitter ndikulemba tina kani mchitidwe wa amuna ogona okhaokha nakazi omwe okhaokha kamba kulolera mchani mpingo kungolemba zimenezo pa social media nthawi imene ntchito yake athera pati so nkhani inji ako anthu amaitenga serious right ni nkhani ya serious komano kuyambira kuti no mipingo inayamba kuvomereza azimayi kuti azikhala nyani azisogolera ndi mfundo zomwe zimene zinazikika mpingo mukuzivomera imene akuzipisa ntchito ngati zimakutsatira right so ye panali ndithu mfundo imene tingonera ka interview ka Calvin Robinson anapita pa show imene ya mafundo mwina zovuta zimene zilipa mchecho As we know, Sunday brings us together. In other words, our common ground. And I'm delighted to say that joining us now in the studio is seminarian and political commentator Calvin Robinson. Calvin, thank you for joining us here in the studio. It's all my pleasure. Today, so we're going to talk about one of your favourite subjects first. We're going to talk about wokeism, wokeism in the church. Right. Give us your thoughts. Oh, it's taking over. It is the new religion. Sexuality and is almost trans ideology, right? Zimezmezo zamuna ukona kwa amacharanta, right? And having our banga pushing kind of effects because there's a moon FSS might have banga, he needs more to banga if it's a banga if it's enough for us on moon, much walk. There I would have walk. Yes, you will have wokeism. People are obsessed with race, gender, sexuality, all of the immutable characteristics, the things about ourselves we cannot help. They're obsessed with dividing us on these and focusing on these as if they are the most important thing about us. Whereas in my faith, in Christianity, the thing that unites us is our Christian faith. We are all one in the identity of Christ. But even if you're not a Christian,
surely you should be focusing on the fact that we're all British, no matter what religion, what race, ethnicity, all these things don't matter, sexuality, none of them matter. It's all about what brings us together. But the church is just another public institution that has become totally obsessed with woke. You know, Calvin, is it beyond the point of redemption? To use the word, in the sense that, I mean, traditionally, as you know, the Church of England was called the Conservative Party at prayer. Yeah. I mean, it's pretty much the Lib Dems at prayer now, isn't it, in terms of its kind of orthodox thinking? Expand on that then. You think it can be won back? It's still Conservatives at prayer. The congregation, the masses, the faithful people who turn up and sit on the pews week in, week out are generally small c Conservative, as are most people in this country, I believe. The problem is the hierarchy. The bishops, they are the Lib Dems at prayer, and they are the ones sneering down their noses at people that read the Daily Mail, the Express, and watch GB News. They think they are above us for some reason. They have a moral superiority. They've forgotten that we're all equal. But can we reform it? Can we fix it? For the last few months and years, I've been of the argument, yes, we can. We need to change it from within. But I've come to the conclusion that actually that's pretty much a Ramona stance. And, you know, throughout the Brexit referendum, I would say you cannot reform an institution that is corrupt. You need to leave it. And I've come to the conclusion that actually I need to leave the Church of England because I don't think it is redeemable. All the reformers. Akabonana zvinhu zvaola mukati amafuna kusintha institution amene makalata chane ona tinompingo kuti kukakamira basi ndikuno tingosiya so uyu anamuchepera anamba kususana ndi nkhani za homosexuality anamususana pakasana mwike mani kana ananjosa mchini ndi akufotoza kuti miyezi zaka izizi itu akhandi kulimba nona ngati titha kusintha so amazaroko okay mpingo ndingosinda kuti okay anthu titha kwatani titha kwasinda anthu ambiri akudana zinthu zindikali ona kuvuta ndi mabishops azisogolera mpingo wanyani wa England ona amene ukayankhula amakuyang'anira pasi ne ndafika kuona kuti ngati system yawoleratu ndinongoerani ngoyisiya singathe kuisiya so amapereka chisanzo mene England European Yes. You know, European Union yabalikiratu ya corruption. England now that now. So it's been out for which tawhiza. Ngani mpingo Afrika popanga embrace zimezi za homosexuality. This take your mali za Europe. Right? So Anglican the global voice of the Anglicanism. Mwina anthu ena kumalaisanga pesese kumane zina chitika zimezi. Mu 2005 nkhani imene inashuta inachuka kwambiri kuposa semwina nkhani yaba 2005 ndikale kwambiri right so British clerics fight to overturn the invention of freedom so macleric aku England afuna atembenuze kuti bishop uyu anakanenda pasifuwa ima macleric aku Britain iko paja kumwe angakanilukula afuna atembenuze chani chisankho zingatinoko akana sogolera kulamulira we nekulikulu aziti ati ife tifuna ati yemweyo ndi amafuna imene no page online inalandira imene ikuchokera ku diocese ya Derby okhuza kukanena kwa Reverend Nick Henderson amene ali cleric wa ku London amene amafuna akhale bishop wa diocese ya Derby right no ndimafuna ndionese kusangalala kwanga monga kana kwa bishop amene ana shadow bishop amene akashadow
Lokana kwa Bishop elect wa Diocese Lake Mama, Reverend Nicholas Henderson. Ima wanga kufuna legeji wa ngosa mene kalimu. Member a grouping Anglican Diocese. And so are they forward in faith? Ni members of Anglican. Amene ama Susana ndi nkhani ya homosexuality, lesbianism ndi kwigina. So nkhani izi zimaenda limodzi pena walimodzi. Ukangamba kususana ndi kwigina manja azimayi yote automatic ukana azimayi kuna ukauka amunaso zimaenda choncho kuna walimodzi, right? Amene anali kukhota gulu limene anali kukhota limene inagwirizana kwambiri ndikususana ndi gulu amene 11 Henderson. So nkhani mpaka inapita ku court, right? Ndiye zidapita ku court imene anaona rabasa mkulu amene warani ngona amene zinakhalira. So nkhani ndiye nini zijasitima ngukamba iya Umalayo konko 2005 sikaleso ya okay ndikale mazinzi bafuze njira bafupi. So mbusa amene anthana nkara kuna kulifali ya mapanga push zajani za homosexuality. Ndi ndikuyenga mfuna no Reverend Henderson nayi ngakhani molabira anali mmozi mwayi amene anali wopereka ndalama kwambiri ku diocese anali ngati big man yet diocese kakhani amapereka ndamanda iyeyo ndipo amaona ngati kotisi ichida kumutani kuvukiza mano gamulo imene napereka episcopal synod ya Central Africa province inangi church inandika anthu amene anali mukampe ya Henderson amene amamuchemerera anakakamiza nati mkulu ndi nzungu komanso ndi olemera komanso amapereka chakudya kwa anthu amene ali ndi njala mu diocese yathu makamaka chaka chino ndi njala yaikutono olomvesi imodzi pambepo komanso amasungikaso maproject a solar ndalama inali nkhani imene inali kukhuza osati khalidwe la munthu ndizokhulupirira zake ndi aunatino ndakufunsa no kuti mabishop azisangira ifatino akuchokoma kuchokera kapena ndalama zimene ali nawo kunanga ansembe amene alibe ndalama akhaza ndi moyo khala mabishopu ukuona pamenepa. So atino nkhani yaikulu ya mpingo ndikutenga nkhosa zipite kuchipulumutso inde ndi njira yolondola ndipo mwanjira imene mpingo ufunika uzikhala example yabwino ntchito ndikukhala monga Bible. Ona yari izizi zena no amafotoza mpala bona namuna kwa kakaza ukaka ni njoyipa kumaso siyawo. So nkhani 5 mali kongo nkhani ndiyeona amene amapanga push women's ordination like ile manje osachedwa amakhaso bana panga push kugazi bana zibana na ndipo akatena zikira sojani manje nkhani sikusiya mpingo inaliwosi na Lutheran indangeza tento nini new apostolic church ndukulu mzibe amene amangona na Yesu inagaikana tento nini. Very much. So what has brought this kind of a launch to this particular level since we have heard from different members that this is a breakaway? Kindly confirm what led to all this, if also what we are hearing is true. Okay, so yeah, you are right. The True Apostolic Church is a breakaway church from the New Apostolic Church Zambia Limited. And the breakaway was necessitated by a number of fundamental doctrinal misunderstandings that were pronounced, firstly by the Chief Apostle of the New Apostolic Church International, Jean-Luc Schneider, on the 20th of September 2022, in which... So, kani inajika 2022, mene sogoleli wa ngomene New Apostolic Church anabereka zinthu zina. Now, kama khala maprogramation za makhala nkhani jeno simafunikaso study mamwera. Mwaona ndipo na imfundo zinanga abana zibereka munthu uyo ndanana lako akutende nkhani basibange study ndana akana ndipo kunosana ndatani anatuluka emuvene zimene anabereka mission zake. Among other major pronouncements was that come January 1st, 2023, there will be women ordination into ministry
at all levels of ministry, from the deacon up to chief apostle. So that was the fundamental issue that led now to atorenga udindo nawo mpaka chief apostle so mpingo zimata kuda tenga ndi fune mene muone incident ndifutanje any other issues that were revisited, were pronounced before that, but had not really come to the fore. Among them is the issue of the acceptance of homosexual tendencies and practices in the New Apostolic Church International and the New Apostolic Church Zambia Limited. So I would say that no homosexuality zina ona mene zimakhalire ani mpingo wina lonso mene unayamba ndi kuyika manja mayi masasa yani gays so titakuona kuti Lutheran Church 1 osadira gona yani Anglican Church 2 ndi yani New Apostolic Church panaso ndiri mene amba yenjera kena kuzavura nalo Christian Africa za Kristo manyani so United Seventh Day Adventists now vananoka video kamene ka 2012 now ufuna to move 2012 vananoka video na 7th Gay Adventists 7th Gay Adventists and plus 7 kumanyani again now amani ku 2012 ifayani kwanyana nakuti no 2015 spingo 7th Day mafuniko ka vote kodi azimaiti zenga manja kapena ake kuna class ora so pajangani zwiri zimaenda limodzi nde anthu amene amapanga support za homosexuality mpingo wa 7th Day Adventists anaiso gulu limodzi na anthu amene amapanga push za women's ordination ama match limodzi ku general conversation ndete ndo kuona so in the trailer ya film ya anapanga sana. I've read plenty of things that say it's not okay to be gay. The Bible says this, that, and the other thing, and the only choice you have is to try and change yourself into some sort of heterosexual lifestyle or to be celibate and alone. Telling my parents and my siblings that I was going to be dating guys for the first time in my life, I was stepping out from underneath my parents' and family's blessing. My oldest brother, Jeff, is an Adventist minister. The Bible says these are the things God says not to do. I mean, homosexuality comes up pretty clearly in those. He says, if you love me, keep my commandments. So, only gay. Nani uwauza abanja kazi nazo vuro masombalanga imbusa sana ndemo wona mina kuni yari mufesa isoni muona mina ngangisa yari mbalaga mina kuvomeza bible ndije ndolabisa akumulabira amina kulabisa ndiye. The true joy of this Advent message is that it is open to everyone. In 2010 tell you something like this. Yeah, amina dampi kwa sema ndio segwa kwa ina ali yesi. We are all part of one family. It's not for me. It's not for people like me, really. Kabina gulumina anthu asonkhana ndifati nosafuna siye kubakuja zita kubisala. That's how it sounds like. Bwerani mene muliri koma mukabwera munga mene muliri simufuna mukhale. Kodi Yesu pa chisomo chachikulu tiona maumboni anthu amene anali magezi malezi zona anasintha kukhala Khristu ndikusiya Khristu. Tiona mu Bible tionaso my examples aren't hidden au vipi. Kwa nini mimi nikamanga za homosexual mwanga za Sodoma mungu anaonga eti inde nzona ono Yesu chisomo cho
gays ma lesbian Roma analipo Korinto analipo anachita kusintha ndipo kwa analipo kuna mabeso so uyu ni mtoto no ali muchimo kuma ukagamira yani chimo Everybody knew why I was leaving the church. That's the gay guy who used to be a pastor and is not anymore because of that. Some people have asked me, you are gay, your church doesn't accept you, I cannot understand why you don't go to another church. That is something very unique about being a so hamuzana mwenye ndina gay usabira mpingo ina mai dai vaishine nje bulu Adventist. It's like being a Jew. It's there, it's who you are. People are kicking us out of the church all the time and you are saying, no, we are not going anywhere, I don't care what you say. We fight, we pay a very high price to stay, to keep our faith together. More than anything, I want my girls to have the community and the secure, grounded belief system that I grew up with. But the whole thing was Sabbath school for our daughter, sermons to feed our soul, and just sit in the pew, and as long as nobody's actively attacking us, we're just okay being here. So I didn't go and get to serve attack. Now, you don't want to go against you. I'm going to attack you now. People want to keep the church pure. They want the church to be pure. We thank you, dear God, very much for the week you have given us. Pray that you be with David as he goes to school and goes to work. And sure enough, 2015, because of the is on an eye. Sizinga majazma. Rakari as Oman Hausa now no by my conference center. I'm going to bear mind that this was my gamma. Yes. And be the morning 2017 usually can chance. I'm not no since this man animals. Told the Leonard and Brenda is the host Pride Party. PUC raises bisexual. Alicia Johnson, LLU has LGBT support. STA leaders side. I remember in the Hillary case. I'm sure was what was an so can you know Lindo SDH United na Pride Party mubisa Pride Party kumakaza LGBT feminists and who was some makala vala zamwe then hamina ngapanga party yao anaita na kuti Brava ngezi mzazo mpingo wanyani mpingo wa 7 alintamina so dona mbusa wa 7th day anabangalizayo anatu bisexual winizima yamena mbusa wa yani wa 7 kumara nanduka ngati yeyo ngati ni yani ndi bisexual inayo ndi yani 27 so amaika bayazi mbusa masama ika yeyo anafigura mwene hapa ndifuga ndi nyimbo za mimi nikupira mati nini magondo aso azimaya nzanga noso azimuna nzanga ndesininga mana mizi basubusa ndaudani so ngani inamba kuwa mimi mpaka Dane Shelton huyu Dane Shelton mza minana apanga fake yes de auna no and the church affirm LGBTQ Dane Shelton affirm ndio kuvumili dala banga ulaligo wake mimi unaria ziwe sufuna zidani zijidike ndio so kuina uya mede Mark Finn LGBTQ versus the Mark Finn nesa banga so meaning to say ngani si natani sinate inangubwera ngati women's ordination mwana mkhani nini naliti yama homosexual yes ona so mina ndithileona ayi tathokoza ukhulupirira kuti nonsenso mukutsatira bwino kuti utsima ukamba kuti chachikulu pa pansi paye kwambiri nkhani yamakathera kuchani kuma homosexuals ndikhani pompo pamene tupitiriza mphunziro ena amen